Okay, alo me mingla ba final part 2 NUG ရဲ့ weekend teaching ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်အခု Sunday ဒုတိယ session ကတော့ nutrition in children ဆိုတဲ့ topic လေးကို UK ကPaediatric consultant အမအနေပြီးတော့သင်ကြားပေးမှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးပဲ enjoy လို့ပြောချင်ပါတယ်အမစလို့ရပါပြီကျေးဇူးပါညီမလေးမင်္ဂလာပါသားတို့သမီးတို့ဤဟိုပါပေါ့နော်ဒီနေ့ပြောရမယ့်အကြောင်းရင်းလေးအာဟာရကလေးများပေါ့ကိုလည်း radio မှာ announce လုပ်နေတယ်လို့ခံစားရပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုအာဟာရ program မျိုးအမဗမာပြည်မှာရှိတော့တော်တော်နားထောင်ဖြစ်ပါတယ်အခုအမအဓိက concentrate လုပ်ပြီးပြောမယ့်အကြောင်းကတော့ acute malnutrition ပေါ့နော်ဒီလိုပြောခွင့်ရအတွက်လည်းအရန်ဝန်တာတယ်ဘာလို့ဆိုတော့အမတို့ဒီကိုရောက်တယ် acute malnutrition ဆိုတာတွေ့ဖို့တော်တော်ခဲရင်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့အမအတွက်လည်းအသိဉာဏ်ပညာတွေတိုးပါတယ်ဒီဟာတွေကိုပြန်ဖတ်ပြီးတော့ပြန်လေ့လာရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့နောက်ပြီးတော့အမရဲ့တငယ်ချင်းတွေဒီ slide ကို share လုပ်တဲ့တငယ်ချင်းတွေကိုလည်းအရန်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီ session မှာတော့အမဘာတွေကို expect လုပ်ထားလဲဆိုတော့ပြောချင်တာတော့ကလေးအာဟာရတွေကကလေးမှာဘာလို့အရေးကြီးတာလဲwhat type of nutrients ပေါ့နော် different nutritional disorders တကမ္ဘာလုံးမှာ still malnutrition က big problem ဖြစ်နေပါသေးတယ်အဲ့တော့မတို့သိဖို့လိုတာတွေက how do you classify acute malnutrition what are the causes and clinical features how to manage and prevent acute malnutrition and ချိန်ရမယ်ဆိုရင်တော့ common vitamin deficiency နဲ့ management လေးပြောချင်ပါတယ်နောက်ဆုံးပိတ်ကတော့အိမ်နဲ့လွယ်ပြီး obesity ကိုနည်းနည်းလေးပြောပါမယ် hopefully this is not a dull topic and not make you sleep through the lessons next slide please အားလုံးသိကြတဲ့အတိုင်းပဲကလေးဘဝဆိုတာတော့တကယ်ကို rapid growth ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာအဲကြောင့်မလို့အဲ့ဒီအချိန်မှာ nutrition ကတအားကိုအရေးကြီးပါတယ်အကယ်လို့ကလေးတွေက nutrition ကောင်းကောင်းမရဘူးဆိုရင်ဘာတွေဖြစ်နိုင်လဲသူတို့ရဲ့ growth တွေ muscle development တွေကို affect ဖြစ်မယ်နောက်ပြီးတော့ later life မှာလည်းဒီ physical mental social development ကို affect ဖြစ်နိုင်ပါတယ် next slide please ဒီမှာဒီ list လေးမှာတွေ့တဲ့အတိုင်းပဲကလေးတွေကအစားကောင်းကောင်းမစားအောင်ဆိုရင် poor growth ဖြစ်မယ် poor cognition ဖြစ်မယ် school performance တွေမကောင်းဘူးဆိုတော့အလုပ်တွေကောင်းကောင်းမရနိုင်ဘူးတိုင်းပြည်အတွက်လည်းမကောင်းပါဘူးနောက်ပြီးတော့သူတို့ရဲ့ social development တွေကို affect ဖြစ်မယ်အရေးကြီးဆုံးကတော့ nutrition မကောင်းတဲ့ကလေးတွေမှာ infection တွေတအားများပြီးတော့ mortality rate ကိုလည်း increase ဖြစ်စေပါတယ် next slide please ဒါလေးကတော့ဒီ diagram လေးကတော့what type of nutrients ပေါ့ဒါတို့သမီးတို့သိပြီးသားနေမှာပါ macronutrients micronutrients ဆိုပြီးရှိပါတယ် macronutrients ကတော့ carbohydrate protein နဲ့ fats တွေပါပြီးတော့ micronutrients ကတော့ minerals တွေ vitamins တွေ vitamin မှာမသိတဲ့အတိုင်းပဲ fat soluble နဲ့ water soluble vitamin တွေပါပါတယ် next slide please nutritional disorder ဘယ်လို classify လုပ်ထားလဲရှင်းပါတယ် over nutrition ဖြစ်နေလား under nutrition ဖြစ်နေလားပေါ့နော် over nutrition ဆိုရင်တော့ obesity ပေါ့ obesity ကတော့အမတို့လို developing country တွေမှာသိ common မဖြစ်ပါဘူးdeveloped country တွေမှာပိုပြီးတော့ common ဖြစ်ပါတယ် under nutrition မှာတော့သူက acute malnutrition နဲ့ chronic malnutrition ဆိုပြီးရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ lecture မှာတော့အဓိကတော့ acute malnutrition ကို concentrate လုပ်ပြီးပြောသွားပါမယ် acute malnutrition မှာတော့သူကနှစ်ခုပြန်ခွဲထားပါတယ် moderate acute malnutrition နဲ့ severe acute malnutrition ဆိုပြီးခွဲပါတယ် severe မှာမှတခါ with complication နဲ့ without complication ဆိုပြီးတော့တခါခွဲသွားပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ micronutrient deficiency ရေပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာတော့ vitamin deficiency ရေပါမယ် mineral deficiency ရေပါပါမယ် next slide please ကတော့အလုံးကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် still malnutrition က big problem ပါပဲaccording to WHO and UNICEF data ရသူတို့က blue estimate လုပ်ထားလဲဆိုတော့ 60% of child deaths are still malnutrition associated ဖြစ်တယ်လို့သူတို့က estimate လုပ်ပါတယ်အဲ့ဒီထဲမှာ unfortunately Asia has the largest number of malnourished children even compared to Africa ပါနော်UNICEF estimate လုပ်ထားတာတော့ malnutrition affect physical and mental function of 2 billion children a lot of children suffered from malnutrition next slide please ဒါကတော့ recent data ဒီ UNICEF နဲ့WHO figure ပါဒီမှာတွေ့နိုင်ပါတယ် 38.9 million of children တွေက overweight ဖြစ်တယ် 45.4 million children တွေက wasted အဲ့ဒါ wasted ဆိုရမြင် acute malnutrition မှာ 149.2 million က stunting ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါတော့ chronic malnutrition မှာ next slide please
most children with malnutrition live in Africa and Asia. The figure Asia common figure 2017-18 figure through a prevalence under 5 children malnutrition stunting 26.7% she underweight 19.1% she wasting acute malnutrition 6.7% she and mama severe form 0.8%, moderate form 5.9% she. Next slide, please. And there blue queer level malnutrition, Maro Jaunora terminology at the Mubono, Aurora marasmus quashoka, Lucore, a guaro to terminology at Jaunova, the marasmus quashoka, Matonova, low weight, stunting, wasting, under wasting Maro, Conapure, moderate acute malnutrition, severe acute malnutrition, so your quevare. Next slide, please. Declassification and liaro no do acute malnutrition mama severe acute malnutrition with medical complication, without medical complication, moderate acute malnutrition so we the diagram don't win depend on the type or not through a blue treatment less row the polima mare parameter you don't less through wait for height go down now, bro, mid upper arm circumference go to mare. Now, bro, klima edema shimshiti, medical complication is shimshiti. The first column which is solution, most severe type mono, and clear, wait for height car, less than -3 z-score or mid upper arm circumference less than 11.5 centimeter or bilateral pitting edema and medical complication. Tudia column which is severe acute malnutrition without medical complication parameter are the same bilateral pitting edema edema the first form out of severe medical complication the last the mildest form moderate acute malnutrition parameter wait for height -2 to -3 z-score mid upper arm circumference 11.5 to 12.5 centimeter most severe form inpatient therapeutic care will be form without medical complication outpatient treatment the moderate form outpatient supplementary feeding in next slide please. So what causes malnutrition? Daro along tibida daima be clearly sawam saya harama biwalushi daro malnutrition pisi bare. At the jamolule marulu social economic country ma povio common pipare. The Macleria Kalijaino let Satauga she diametru masana in chini shibare. Next slide, please. Araro clear infestation emotional or the emotional factors, the Western country, Mapovio common pipare, Balules Rohmabot, or clearly neglect local clearly some emotional abuse local clearly solution, some Sardinia. Now, common mental health condition to Kuaro, teenager, young common pipare, eating disorder, but not really Wama, they out there, some Saja, malnutrition, Pinheim. Now to another neurodevelopmental condition, autism, clearly restricted diet, the texture of food, the young, sorry, massaging through a beige color food, now be your no, now Majai, Zamadruma, Sari, Ujuini, and Sasia Machio, and Alocleria, and malnutrition kitapare. The college and short relumia, clear, some sunny, now sooner through a nasogastric to your gastrostomy looked at tea around the water is shiba as our emotional factors can another one important factors prepare. Clearly, when you have Yanti Lucy, Miria, wing come on Maluke, Wabono, Miria taboo stage Amulu, Miria Pesaria, Harapi Mamati, Vejujan, Jumedulu.
Western country မှာဆိုရင် junk food တွေတအားကျွေးကြမယ်အဲ့မျိုးလေးဆိုလို့ရှိရင်လေကလေးတွေက malnutrition ဖြစ်စေပါတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ health education ကလည်းအရန်ကိုအရေးကြီးပါတယ် next slide please and the slide လေးကတော့အရန်ကို busy ဖြစ်တဲ့ slide လေးပေါ့နော်clinical feature ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟိုတွေ့နိုင်ပါတယ်ဟို head to toe ပါပဲနော်တကယ်ကို hair လေးကနေစလိုက်လို့ရှိရင်ကလေးလေးတွေကိုကြည့်လိုက်ရင်ကလေးလေးတွေကသူ့ hair လေးတွေကအရန်ကို brittle ဖြစ်နေမယ်နောက်ပြီးတော့ဟိုပေါ့နော်ရောင်လေးတွေကလည်း hypopigment ဖြစ်မယ်ခါလေးကျရင် hypopigmentation နဲ့ဒီ normal hair color နဲ့ပေါင်းပြီးတော့ flex sign လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါလေးတွေတွေ့ရနိုင်တယ်ပေါ့နော်နောက်ကလေးတွေကသပင်တွေကျွတ်လွယ်မယ်နောက်တစ်ခုမျက်နှာလေးကိုကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်လည်းဒီ marasmus ကလေးတွေပေါ့နော်အရန်ကို wasted ဖြစ်တဲ့ကလေးတွေဆိုလို့ရှိရင်အဖိုးကြီးလေးအဖွားကြီးလေးနဲ့တူမယ်နောက်ပြီးတော့ဒီလို kwashiorkor ကလေးမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့လေတကယ် edematous ဖြစ်ပြီးတော့မျက်နှာလေးတွေဖောင်းနေမယ်ပေါ့နော်မျက်စိလေးကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူတို့က vitamin A deficiency ရဲ့ sign တွေ different signs တွေကိုတွေ့နိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒီခါလေးကြာရင်တော့လေ periorbital edema တွေတွေ့ရတတ်ပါတယ်ပါးစပ်ကိုကြည့်လိုက်ရင်လည်းဒီ vitamin deficiency ရဲ့ sign တွေ cheilitis တွေ angular stomatitis တွေ vitamin C ရဲ့ deficient ဖြစ်မယ်ဆိုတော့ bleeding gum တွေပါနေလည်းလာနိုင်ပါတယ် sorry ပါ slide ကနည်းနည်းကြည့်ရခက်တယ်သေးနေတာပေါ့နော်skin တွေကိုကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်လည်းဟို marasmus ကလေးတွေမှာသူတို့လေး skin တွေက loose ဖြစ်နေမယ် wrinkle ဖြစ်နေမယ်kwashiorkor ကလေးမှာဆိုတော့ shiny နဲ့ edematous ဖြစ်နေတယ်ဟိုဒီ classification ကမသုံးတော့ဆိုမဲ့ဒီ classification ကပုံနဲ့မျက်စိထဲမှာပို့ပြီးမြင်လွယ်တယ်လေအဲအကြောင်းမလို့ဒီလို reference လုပ်ပြီးပြောတာပါနောက်ပြီးတော့ vitamin A က quite severe ဖြစ်နေသူတို့မှာ follicular hyperkeratosis တွေပဲဖြစ်နိုင်ပါတယ် skin တွေကတအားဟိုရည်ရွယ်နေပြီးတော့တစ်ခါလေကြာရင်ဟိုerosion တွေဖြစ်နေမယ်ဟိုသွေးတွေထွက်နေမယ်poor wound healing တွေလည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်သူတို့ရဲ့ဒီခြေသက်လက်သက်လေးတွေကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ဒီ iron deficiency ရဲ့ sign ကွာလို့ nickel တွေ့နိုင်တယ် fishery ridges တွေတွေ့နိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲကြောင့်မို့ဒီကိုယ်လုံးကဘယ်နေရာမှလွတ်တဲ့နေရာမရှိပါဘူးအယိုးတွေကိုကြည့်လိုက်ရင်လည်း signs of vitamin D deficiency ricket sign တွေကိုတွေ့နိုင်ပါတယ် muscle လေးတွေကြည့်လိုက်ရင်လည်းအထူးသဖြင့်ပေါ့နော်ဒီ marasmus type လေးမှာ muscle wasted ဖြစ်နေမယ်အထူးသဖြင့် buttock နဲ့ thighs area လေးတွေမှာပါသူတို့ရဲ့ bike ကလေးကိုကြည့်လိုက်ရင်လည်း bike ပူနံကားလေးတွေပေါ့နော် bike ကလေးတွေကပူပြီးတော့ fatty liver တွေရှိမယ် ascites တွေရှိနိုင်ပါတယ် and the most important thing က heart ပေါ့နော်သူတို့ heart တွေက cope မလုပ်နိုင်ပါဘူး heart rate တွေကျမယ် blood pressure တွေကျမယ်အခါကျတော့ heart failure တွေနဲ့ကလေးလေးတွေသိနိုင်ပါတယ်ဒီ neurology ကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းchronic အထူးသဖြင့်ပေါ့နော် chronic malnutrition ဖြစ်သွားပြီဆိုရင်ကလေးတွေက global developmental delay တွေနဲ့ present လုပ်နိုင်တယ်နောက်ပြီးတော့ impaired memory နဲ့လည်း present လုပ်နိုင်ပါတယ်blood parameter တွေကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်လည်းသူတို့ကကလေးတွေ anemic ဖြစ်နေမယ် petechiae တွေဖြစ်နေနိုင်ပါတယ်နောက်ပြီး behavior တော့ဒီကလေးတွေကတော့ဘယ်ပြောနိုင်လဲเนาะအရန်ကို lethargic ဖြစ်ပြီး irritable ဖြစ်နေကြပါတယ် next slide please pathophysiology ကိုကြည့်ရတော့လေသားတို့တမျိုးသိတဲ့အတိုင်းပါပဲ organ တွေက function ကောင်းကောင်းကိုမလုပ်တော့ဘူးပေါ့နော် liver တွေကလည်း glucose တွေ protein တွေကိုမထုတ်နိုင်တော့ဘူးဒါကြောင့်မို့လို့ hypoglycemia တွေနဲ့ present လုပ်နိုင်တယ်နောက် subcutaneous fat တွေ loss ဖြစ်ပြီးတော့လည်း hypothermia တွေနဲ့ present လုပ်နိုင်ပါတယ် kidney ခမရလဲသူက excrete မလုပ်နိုင်တော့ toxin တွေဆိုတော့ fluid retention တွေနဲ့ present လုပ်နိုင်တယ်ခုနပြောသလိုပဲ heart ကလည်း reduce output တွေဖြစ်ပြီး heart failure တွေဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့လိုပဲ electrolyte imbalance တွေနဲ့လည်း present လုပ်နိုင်တယ်နောက်ပြီးတော့ hypomagnesemia hypokalemia zinc deficiency loss of deficiency နဲ့လည်းသူက present လုပ်နိုင်ပါတယ်အဓိကအရေးကြီးတာ immune function ပေါ့နော်သူတို့ရဲ့ immune function ကဟိုပေါ့ impair ဖြစ်တဲ့ကြောင့်မို့ဒီလိုကလေးတွေမှာအရေးကြီးတာတစ်ခုသိထားရမှာသူတို့ရဲ့ response to infection ကမရှိတတ်ကောင်းကောင်းမရှိတတ်ပါဘူးဒါကြောင့်မို့လို့ဒီကလေးတွေကိုဆိုလို့ရှိရင်ကိုက infection ကို suspect ဖြစ်တာနဲ့ဒါမှမဟုတ်ရင် severe acute malnutrition ဆိုတာနဲ့ antibiotic treatment ကိုပေးသင့်ပါတယ်ဘာလို့ဆိုတော့ဒီကလေးတွေက fever နဲ့လည်း present မလုပ်နိုင်ဘူးဒါကြောင့်မို့အရန်ကိုအရေးကြီးပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ gut မှာဆိုရင်လည်းသူတို့ရဲ့ motility တွေက reduce ဖြစ်မယ် digestive enzyme တွေကကောင်းကောင်းမထုတ်နိုင်တော့အစာလည်းမကြည့်ဘူး absorption လည်းမကောင်းဖြစ်တတ်ကြပါတယ် next slide please ဒီပုံလေးကတော့မြင်လွယ်အောင်ပြထားတာပါဒါဘလူးကလေးကိုဘလူးတွေ့နိုင်တယ်ခုနပြောသလိုပါပဲ skin changes တွေနဲ့တွေ့နိုင်တယ် hypopigmentation hyperpigmentation desquamation ulceration you name it everything there ပေါ့နော်တကယ်ကို fissure တွေ blister တွေနဲ့လာနိုင်တယ်ရန်ကိုတနာစရာကောင်းပါတယ်အမတို့ကြောင့်တော့ဆိုရင် nutrition ဟိုပါပေါ့နော်ကလေးစိတ်မှာ nutrition department ကိုသွားအဲ့ဒီကလေးလေးကိုမြင်အရန်ကိုဟိုစိတ်ဆင်းရဲစရာကောင်းနေပြီးတော့တနာစရာလည်းတအားကောင်းပါတယ်ကူကတော့ဟိုမတိရတော့ UNICEF ကလည်းတော်တော်ရွာတွေကိုတိုင်းပြည်မြို့
tiny young navy, so hopefully malnutrition or whole run out masuro lutimai. Now through a hair hair changes the arrow, conapura time come doing. Next slide, please. Liver enlargement, hematological changes, signs and symptoms of vitamins D. Repetition. Next slide, please. Deep only muscle wasting, previously called merisma spot, loss of subcutaneous fat and muscle wasting. Especially buttock and thigh area. The blue man is lonely. These slides or summarize slides. The diagnostic criteria that be moderate, severe, with or without complications, or diagnostic criteria or tablet repeat through the cool appetite test appetite test classification a talk moderate acute malnutrition, severe acute malnutrition without complications, so no appetite test are still good response. Appetite test go below low dollars or a male or mathiba, shall we para? And my the food deal or ready to use food deal, clear and yansajanila, masananglas or test low body. Blue low lesser within 30 minutes, change kurota within 30 minutes might be clear. 1/3 to half requirement will sound like last round. Okay, look, Masana Musulushi, not appetite test pass or fail alone. And now to go the medical complication, Shilam Shila Tibiole, the classification or attack pipare, no, era multibiole, management. Next slide, please. Taliaro, Wabono, Taro, the Miru, Tibida, Lepin Pimawa, Damakua, refresh your memory, bono, the mid upper arm circumference go blue measure low lesera, blue lower lesera, or wabono clear or left arm with domare, domio clear arm will flex low like by, and my pio, tarot mira, a chromian or licrinan process go shabare, shabio in the queer midpoint with you are, jubio, clear lego pian samio, to take in a measure low by. Next slide, please. Dalia example for weight for length or weight for height school chart liba. But Tomazon earlier or severe malnutrition biaraba, fever, my school yatolo you journey less than -3 penny. Tudia haro moderate severe malnutrition aeroba. The last one arrow to our malnutrition pitting them at risk. She upon malnutrition pinine at risk she aero liver. Next slide, please. The next couple of slides garo kuna diagram nutritional management with kuzi biam yo shimbiara also slide matia and then the kuna biodluba moderate acute malnutrition sonyaro or outpatient treatment through a supplementary food therapy program never start look body. And my blue hair donors are ready to use supplementary food still. Though my UNICEF got supply look body go easily available, especially for UNICEF when New York dining easily available. And to Ajaro, they brought severe malnutrition in between my clear sergeant complimentary food deal. Julo Yabare, clear breastfed baby child sonyaro continue to breastfeed. The chain Emma Migan, the nutrition counseling lower. Now, follow up the look your immunization and look to be. Next slide, please. Hello, train learning, body monitor lomane. So Kuna Biore time weight the mid upper arm circumference to regularly monitor lower bame. Now appetite test the lome. Declare a complication of machine, Ushilam la so one mirror something near a demon shilam shila letia. Through Jaro, follow up 2 weekly look by. Next slide, please. Bekama discharge the first group of children the mid upper arm circumference more than or equal to 12.5 centimeter for 2 consecutive weeks, or weight for height Z-score more than or equal -2 Z-score for 2 consecutive weeks.
နောက်ပြီးတော့ကလေးရအစားအသောက်ကောင်းလာဖို့လိုပါတယ် medical complication လည်းမရှိဆိုရင်เนาะ discharge လုပ်နိုင်ပါတယ် and now group ကတော့ severe acute malnutrition without complication ပေါ့เนาะဒါကြောင့်မလို့သူတို့လည်း still outpatient treatment အနေနဲ့ပဲ treat လုပ်နိုင်ပါတယ်ဒီလိုကလေးမှာကျတော့ initial period မှာ ready to use therapeutic food တွေကိုသုံးပါတယ်ဘယ်လို recommend လုပ်ထားလဲဆိုတော့ no other complementary food before recovery ပေါ့เนาะ complementary food တွေသူတို့စားကျင်တာတွေတော့ဟိုဒီကြားထဲမှာကျွေးလို့မရပါဘူး recovery မရချင်ပါဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီ full nutrition food တွေမစားပြစ်မှာဆိုလို့ပါကဲလို့ကလေးက breastfeeding တိုင်းဆိုရင်တော့ still continue to breastfeed ပေါ့เนาะနောက်ခုနအတိုင်းမှာပဲ nutrition counseling တွေလုပ်မယ် immunization လုပ်အရင်ပေးမယ် follow up တွေလုပ်ပါမယ် monitoring တွေလည်း the same ပါပဲ weight mid-arm circumference appetite test တွေလုပ်မယ် danger sign တွေ complication တွေရှိလာလဲအမြဲစောင့်ကြည့်နေရပါမယ်အဒီမကိုလည်းယော့လားမယော့လားပေါ့เนาะသူကတော့အဒီမရှိရဲ့ group ဆိုတော့အဒီမယော့လားမယော့လားလဲစောင့်ကြည့်ရပါမယ် follow up ကတော့သူကmore frequent than the previous group or no weekly follow up look by discharge criteria are the free from edema for 2 consecutive weeks and mid upper arm circumference more than or equal to 12.5 centimeter for 2 consecutive weeks or weight for height more than or equal -2 set score for 2 consecutive weeks kuna hari pin utua free from edema for 2 weeks go at low like that now good appetite share no medical complication the last group got the most severe group no management of severe acute malnutrition with complications cannot me yeah example taro waro the miro nene chat box man ne yi pi ba la ba complication တွေဖြစ်နိုင်တယ်ခုနအရှိမှလည်း clinical features တွေဟိုပါပေါ့เนาะဒီ malfunction တွေပြောခဲ့ရဆိုတော့ guess လုပ်လို့ရပါတယ်เนาะဟုတ်တယ် anemia heart failure အကုန်လုံးကိုပြောသွားတာပဲသင်စရာမလိုတော့ဆက်ပြီးတော့ liver failure ဟုတ်တယ် all multi organ involvement ပေါ့နော် thank you next slide please အကုန်လုံးပါပြီးသားပဲနော် hypoglycemia hypothermia severe dehydration and hypovolemic shock ပေါ့နော်အဲ့မှာ shock ကတော့အရင်ကိုအရေးကြီးပါတယ် conversion and coma နဲ့ present လုပ်နိုင်တယ် anemic heart failure ဒါကြောင့်မလို့ danger sign တွေကိုအမြဲတမ်းစောင့်ကြည့်နေရပါမယ် next slide please so complication တွေရှိရတဲ့ကြောင့်မလို့ complication တွေကိုအရင် treat လုပ်ရပါမယ် hypoglycemia ကို treat လုပ်မယ် prevent လုပ်နိုင်လည်းလုပ်မယ် treat လုပ်ဖို့လို့လည်းလုပ်မယ်ပေါ့နော်အဲ့ခါကျတော့50 ml or 10% glucose or sucrose solution orally or nasogastric tube ကလေးကစားနိုင်ရင်တော့လည်း orally ပေးပါမယ် next slide please hypothermia လည်းအရေးကြီးတဲ့ကြောင့်မလို့သူ့ကိုလည်း monitor လုပ်ရပါမယ်ကလေးတွေကိုအစာချက်ချင်းကျွေးဖို့အရေးကြီးရဲ့နောက်ပြီးတော့ rewarm လုပ်ပေးရပါမယ် next slide please ဒါတော့ dehydration prevention and treatment မှာဟိုတတ်နိုင်ရတော့ IV route ကိုမသုံးစေချင်ပါဘူးဘာလို့ except shock ပေါ့နော် because ဘာလို့လဲဆိုကလေးတွေက edema လည်းငကိုတွေဖြစ်နေတယ် fluid retention တွေလည်းဖြစ်နေတယ် heart failure risk တွေလည်းရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တတ်နိုင်ရင်တော့ IV fluid ကိုမသုံးစေချင်ပါဘူးသူတို့ကတော့ oral rehydration ကိုပဲ recommend လုပ်ပါတယ်အဲ့မှာ5 ml per kg every 30 minutes for 2 hours orally or NG tube ပေါ့ then 5 to 10 ml per kg per hour for next 10 hours ပေါ့နော်အဲ့မှာသူတို့ recommend လုပ်တာတော့ rehydration rehydration treatment နဲ့ဒီ F75 formula treatment ကို alternate half hourly ပေးခိုင်းပါတယ် next slide please ဒါတော့ဟိုပါပေါ့ဒီ rehydration solution for malnutrition မှာဘာတွေပါတဲ့ contents ဆိုတာပါ so ကဲလို့ electrolyte imbalance ရှိမယ်ဆိုရင် electrolyte imbalance ကို correct လုပ်ပါမယ် potassium magnesium ဒီလိုအရင်ပေးပါမယ် next slide please အရေးကြီးဆုံးကတော့ infection မှာခုနပြောခဲ့သလိုပဲ severely malnourished ဖြစ်နေတဲ့ကလေးတွေမှာ so infection are not easily recognized and easily missed ပါเนาะအဲကြောင့်မလို့ဟိုပေါ့ broad spectrum antibiotics ကို routinely ပေးပါတယ်ကလေးမှာ complication မရှိဘူး
သူက orally လဲစားနိုင်တယ်ဆိုရင်တော့ oral amoxicillin ကိုဟိုပါပေါ့ဒီ dose အတိုင်း9ရက်ပေးတယ်ဒါမှမဟုတ်လည်း septrin ပေးပါတယ်ကဲလို့ကလေးက severely ill ဖြစ်မယ် complication တွေလည်းရှိမယ်ဆိုရင်တော့သူကဟိုပါပေါ့နော် ampicillin နဲ့ gentamicin ကိုပေးပါတယ် ampicillin ကတော့ IV or IM က2ရက်ပေးပြီးတော့ oral ပြောင်းလိုက်ပါတယ်ပြီးရခါကျတော့ gentamicin ကတော့ဟိုပါပေါ့ IV or IM 9ရက်ပေးပါတယ်ကဲလို့ဒီ antibiotics တွေပေးနေရတာနဲ့ improvement မရှိဘူးဆိုရင်တော့ third generation cephalosporin ကို add လုပ်ကြပါတယ်ကလေးကလို့ vaccine တွေလည်းမထိုးရသေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟိုပါပေါ့သူ့ရဲ့အချိန်နဲ့ရောက်တဲ့ဆိုရင်တော့ဒီ recovery phase မှာ measles vaccine ကိုထိုးပေးပါတယ်ဒါတော့သူ့ရဲ့ဟိုပါပေါ့နော် requirement ပေါ့ protein ကို1 to 1.5 gram of protein per kg per day ပေးတယ်ခုန F75 formula ကတော့ generally 130 ml per kg per day ပြီးတော့ဒီမှရှိရကလေးမှာတော့ reduce လုပ်တယ်ပေါ့နော်100 ml per kg per day ပေးပါတယ်ဒါတော့သူတို့ကတော့တောက်လျှောက်ပြောနေပါတယ်ကလေးက breastfed ဆိုရင်တော့ continue to breastfeed ပါဒီ next 3 slides ကတော့ဒီ the most severe group ရဲ့ treatment ပေါ့နော်ဒီ severe acute malnutrition with complication မှာသူကတော့ဆေးရုံကိုတင်ရပါတယ်ဒီမှာသူတို့က phases နဲ့သွားပါတယ်3 phases နဲ့ treatment ပေးပါတယ် initial phase ကတော့ stabilization phase ပါ acute phase လို့လည်းခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာအဓိကတော့ medical complication တွေရှိရ medical complication ကိုurgently treat လုပ်ရပါတယ်နောက်ပြီးတော့ nutritional treatment ကိုလည်းတစ်ချိန်နဲ့လုပ်ပါတယ်စသုံးတဲ့ formula ကတော့ F75 ပါ dose ကတော့ခုနပြောရတဲ့အတိုင်းပါပဲဒါလည်း repetition ဖြစ်ပါတယ် next slide please second phase ကတော့ transitional phase ပါဒီ medical treatment တွေလို့ငါတော့ဆက်ပြီးတော့လုပ်တယ် nutrition ကတော့ဖြစ်နိုင်လို့ရှိရင် F75 ကနေ F100 ကိုပြောင်းတယ်ဒါမှမဟုတ်လည်း ready to use therapeutic food တွေပေးပါတယ် continue monitoring ကတော့ဆက်လုပ်နေရပါတယ်ဒါကတော့အမလည်းကိုဒါတွေကိုအစတော့မသိပါဘူးဒီ presentation လုပ်မယ်ဆိုတော့မှဒါတွေကိုလိုက်ရှာဖတ်ရတာပါဒါကတော့တကယ်ချင်းတယောက် share လုပ်တဲ့ slide ကလေးပါ F75 နဲ့ F100 ရဲ့ contents ပါဒီကတော့အကယ်လို့တချို့နေရာတွေမှာ F75 တွေ F100 တွေ easily available မဖြစ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကိုဘယ်လိုလုပ်နိုင်လဲဆိုတော့ ingredient တွေထည့်ထားတာပါ dry whole milk ကိုသုံးလို့ရတယ် fresh cow's milk ကိုသုံးလို့ရပါတယ်The third phase ကတော့ recovery or rehabilitation phase ပါ medical treatment ကတော့လိုရင်လိုသလိုဆက်ပြီးတော့ပေးနေပါမယ်ဥပမာ infection မပြောက်သေးဘူးဆိုရင် antibiotics ပေးမယ်TB ဆိုရင်လည်း anti TB treatment တွေပေးပါမယ်nutrition ကတော့ခုနပြောသလိုပဲ continue ready to use food or snacks in between မှာပေးနိုင်ပါတယ် breastfeeding continue လုပ်မယ် iron လိုရင် iron ပေးမယ်ကလေးတွေကိုလည်းstable ဖြစ်လာပြီးတော့တန်ချဖို့လိုရင်လည်းတန်ချပေးပါတယ် immunization လို့လည်း immunization လုပ်မယ် the same time မှာပဲမိဘတွေကိုလည်းဟိုပါပေါ့ဒီ health education ပေးရမယ်ဒီ counseling တွေလုပ်ဒီ feeding drug counseling တွေလုပ်ရမယ်အရေးကြီးတာကလေးတွေကိုလည်း emotional stimulation လုပ်ပေးရမယ် play therapy တွေ provide လုပ်ရမယ်discharge မလုပ်ခင်မှာဒီ community team တွေနဲ့လည်း engage လုပ်ရမယ်အဖေအမေတွေလက်ချက်နီးပြုတ်နီးတွေ nutritional ဟိုပါပေါ့ value တွေ requirement တွေအကုန်လုံးသင်ပေးရပါမယ်သူတို့လည်း monitor တော့ခုန group တွေတိုင်းပဲ monitor လုပ်ရပါတယ် weight arm circumference appetite test နဲ့ vital sign တွေကို daily monitor လုပ်ရပါတယ်သူတို့ကတော့ဆေးရုံမှာလည်းဆိုတော့လေ next slide please ဒီခါမှာ discharge လုပ်မလဲဒါမှမဟုတ်ရင် outpatient care ကို transfer လုပ်မလဲပေါ့နော်ဒါ recovery phase ဖြစ်လာပြီ appetite တွေကောင်းလာတယ်သူက 90% of ready to use food တွေကို daily requirement ကိုစားနိုင်တယ်အဒီမလည်းမရှိတော့ဘူး medical complication လည်းမရှိတော့ဘူးဆိုတော့ဆေးရုံမှာထားစရာမလိုတော့ပါဘူး outpatient care ကို transfer လုပ်လို့ရပါတယ်ဒါတော့ tender loving care ပေါ့နော်ကလေးတွေကို sensory stimulation လုပ်မယ်emotional support တွေပေးမယ် cheerful stimulating environment မှာကလေးတွေကို treat လုပ်ဖို့လိုပါတယ် play therapy ကလည်းအရန်ကိုအရေးကြီးပါတယ်နောက်တစ်ခုအရေးကြီးတာတော့ကလေးတွေကိုသူတို့စပြီးနေကောင်းလာတဲ့ physical activity တွေလုပ်ခိုင်းတယ် life ကြီးကို enjoy လုပ်ခိုင်းမှာပေါ့နော်အဲ့လိုလုပ်တဲ့အခါမှာမိဘတွေရဲ့ involvement ကလည်းအရန်ကိုအရေးကြီးပါတယ်
Next slide, please. There are the next a few slides are the thing agent of share the feeding loaded kama bali 3 times nesura or demanding nearly biojemai. Yejiaro wabo no clear alert pit solution Saro chitting or jibulu apare. And yeji not yeji chetkuara small frequent feed jibulu through aggressively julumiawa. Clear and we mele da contraindication hope sanaimes and set jibulu as usual about breastfeeding or SEPT baby. Next slide, please. How to feed, but Mario dislikely papura Jimmy Badia, also Mario blue cup the spoony, was the one that's what I think Biam, Manole Daro, who are bono, easy alemoba, and my Lucia Lemluba, who through bono to go Nilan's in the town through Thimbiava, Nobioke, locally orally masana solution or nisogastric tube, Biava, Yeti are nighttime, Sajibulu Resrao, immediately Bulubai. Next slide, please. The slightly about Shentales or Papulo aggressively or treatment no. The body opinion, clear body nearing or tele opinion Kazara Dolly Malone Naimau, young Sario, Tendo Julia Lucian Ekama, refeeding syndromes or Ashiba, Pinheim, your clear tele to Pinheim. Sugar and yambi meson osmotic diarrhea high protein content is on clear liver tolerate malone now salted api meson edema pubio subio heart failure precipitate love. Next slide, please. The slightly shimbia Robert Maran kuna tarot me mami mawa sasajima F75 be now big hama the F75 gun next formula change look no. Slightly usually between 2 to 7 days. Change power formula, change luminous or F100 or ready to use food change the next slide, please. Daro or photo of ready to use food live. The Daria Kona job Bidari Bono. F75 or 130 may be me, D machine 100 may be me, and weight gain machine the same about F75 or joining Roma. Weight loss pin in about so clear edema and improve your line, weight loss pit one. Yes, through appetite balloon, through activity level balloon, less what near South India. Next slide, please. The next 3 slides are useful people feeding plan. No, society admission F75 be 130 or 100 ml per kg per day as 3 hourly feeds for 2 to 7 days. But next formula change melokima the F75 could be right. Next slide, please. Appetite recover pilabi singaro F100 or ready to use food day tomare therapeutic food day tomare daro F100 gale same volume as F75 babe ready to use therapeutic food for 20 grams per kg per day. Next slide, please. Calorie recovery phase pilabi clinically stable pilare clearly a good appetite pilabi singaro da through sergeant loss am 0 no jarma cha food fluid less the F100 increasing daily according to monitorable. No? Next slide, please. The 10-step approach the agent got taken to Time Mathia Lagar UNICEF got a good 10-step approach recently. Having said that, the 10-step approach and my power hari along kuna Piodore information along cover. Next slide, please. Always prevention is better than cure, no? Proper breastfeeding, proper exclusive breastfeeding, now be the weaning load the kamala young with timely and proper weaning people, educate the knowledge the people do. Now be the community growth monitoring your regular local
early referral လုပ်ဖို့လိုပါတယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် health visitor ပေါ့နော် health visitor community nurse တွေက school nurse တွေက growth monitoring ကို regularly လုပ်ပါတယ် immunization ကလည်းအမြဲ up to date ဖြစ်ဖို့လိုတယ်အဲ့ဒါမှ infection တွေကိုကာကွယ်ပြီးတော့ malnutrition တွေမဖြစ်အောင်ကာကွယ်မှာဖြစ်ပါတယ် next education ကတော့ health education bus spacing နဲ့ female education ကလည်း also important ဖြစ်ပါတယ် next slide please and now ပြောချင်တာတော့ some vitamin deficiency common vitamin deficiency တွေပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာသူဒီ slide လေးပြထားတာ daily requirement of common deficient vitamins ရဲ့ daily requirement ပါပဲအဲ့လေးကြည့်လိုက်ပါ next slide please ဒီ two slides ကတော့ sources of vitamin ကိုပြောထားပါတယ်တမီး slide ပေါ်မှာဟိုချစ်တယ်လာပေါ်နေပါလို့လေ ဟုတ်မှာခဏဟုတ်ကျွန်တော်လုပ်ပေးမှာဟုတ်ရအကိစ္စတော့မရှိပါဘူး next slide please ဒါရတော့သိပြီးသားတွေပါပဲเนาะ next slide please common vitamin deficiency are vitamin B1 deficiency ပါJuly လောက်တော့ထင်တယ်ဟိုပါပေါ့နော်အမအဲ့ဟို berry ကိုပြောသွားပါတယ်နည်းနည်း remind လုပ်ပါအောင် berry ကဘယ်လို present လုပ်တတ်လဲဘာ treatment တွေပေးလဲဆိုတာ chat box လေးမှာနည်းနည်းရေးပေးကြပါလားကြည့်ရဒီရောက်60လုံးကဟို very lecture တော့မတက်ရအောင်ထင်တယ် hepatomegaly okay heart failure peripheral neuropathy cardiac form well done what are the other forms euphonic form well done So I have to hand over a lecture to, arrhythmia, hobby, yeah, you are one kiss encephalopathy. Thank you. Yeah, so vitamin B1, Kosakov, okay, vitamin B1 or B complex. Thank you. The physiological function are coenzyme in carbohydrate metabolism that require for synthesis of acetylcholine. Next slide, please. Clinical feature common younger children common to the breastfed babies, mother at the time in deficient so clearly present. Next slide, please. Yeah, kunaပြောတာ cardiac form နဲ့လာမယ်အဲ့ဒါဆိုရင် cardiac failure နဲ့ present လုပ်နိုင်တယ် Next slide please. Euphonic form နဲ့လာမယ် the continuous crying ဖြစ်မယ်ပြီးတော့အတန်ပြောက်သွားမယ်နောက် pseudomeningitic form နဲ့လာနိုင်ပါတယ် restlessness convulsion နဲ့ပို့မှာပါ Next slide please. Diagnosis ကတော့ blood ပေါ့နော် investigation နဲ့လည်းလုပ်နိုင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့လည်းအဓိကတော့ therapeutic diagnosis ပါပဲဘာလဲဆိုတော့ timing ပေးကြည့်လို့ clinical response ကောင်းလာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကတော့ definitely very ပဲပေါ့နော်အဲ့မှာတခြား blood test တွေ sophisticated blood test တွေအများကြီးလည်းလုပ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့လည်းဟိုပေါ့နော်လုပ်ဖို့လည်းမလိုပါဘူး Next slide please. Treatment ကတော့ဟိုပေါ့ကလေးကိုအမေရော treat လုပ်ဖို့လိုပါတယ်ကလေးတွေကိုကြတော့ vitamin B1 50 mg iron ပေးမယ်နောက်ပြီးတော့ orally ဆက်ပြီးတော့ 10 mg ဆက်ပြီးတော့ပေးပါမယ် Next slide please. အမေကိုလည်း treat လုပ်ပါမယ်
Abro yeji ya bono medio health education PM through diet ma sufficient amount of it or thiamine babone na bro thiamine is containing fish to avoid low health education PM. Next slide, please. Next common deficiency of vitamin E bono vitamin E are along the time to have lesser formation of photosensitive pigment of rods and cones in retina and integrity of epithelial tissue and antioxidant properties. Next slide, please. Clinical feature yara blue present look nine. So xerophthalmia in physical and mental growth retardation in anemia, follicular hyperkeratosis in present look nine. Next slide, please. Slightly arrow, the share about the different eye signs of vitamin E deficiency. Bono, but a arrow, bit of spot bono, not cornea ulcer, not quale cornea ulcer, not quaro, young suaro cornea scarring, pitware pomiva. Next slide, please. WHO classification of xerophthalmia, mild form of night blindness bono, Ariani, your sini death, I know some cornea ulcer, blindness pitware. Next slide, please. Next slide, please. So always treatment and prevention are treatment are oral vitamin D1, 2, and 14 depend on age. Ngala optimus 50,000 IUP, 6 to 12 months 100,000 more than over a year so 200,000 IUP. Can look IMA infection antibiotic eye ointments like tomolu. Next slide, please. Prevention in arrow, high potency vitamin E, 6 monthly PABAME, less than 1 year, so 100,000 IU, more than 1 year, so 200,000 IU. Education PMR, vitamin E, rich food, declare Ujubu. Next slide, please. Now, to vitamin D, bono, quite common by toothpick, bono, Asian and African population in a common by. To a physiological function, homeostasis of calcium and phosphorus in body fluids and tissues. Next slide, please. Clinical features here, rickets sign in early signs of rickets here, clear restless PMA, generalized muscle hypotonia, abdominal distension, excessive head sweating, some rickety rosary, the thickening and flaring of wrists and ankles present on my. Next slide, please. Advanced rickets pitwine are more bone signing at 29 the pigeon chest deformity, Harrison's groove to kyphosis, scoliosis, bow leg knock knee, number. Unfortunately, ricketic dwarfism long pinai. Next slide, please. Taro Pomiba. Tibomiera widening of risk of Yatara. Next slide, please. Dalia knock niva. Next slide. Rickety rosary Yatara Pomiba. Next slide, please. Investigation by calcium, phosphorus, alkaline phosphatase, vitamin D level or X-ray or X-ray changes. Next slide, please. X-ray changes the cupping, freeing, the widening of distal end of the bone, increased distance between epiphysis and diaphysis. Periostemly raised pinine, double contour along the shaft. Next slide, please. Number 3, bone density, dynamite. Daro extreme bone density, dynamite. Next slide, please. X-ray photo of rickets bone changes. Treatment are Dimaro who I'm vitamin D 600,000 IU stat and oral vitamin D 400 IU per day after a process of healing has started.
recent trend are the over I am too or depend on age, less than 3 to 12 months the single dose le pi nain ne da ma mo lo daily ne 3 months le pi nain neနှစ်ခုခွဲရတာပေါ့နော် 3 to 12 months ဆိုရင်တော့ single dose ပေးမယ်ဆိုရင် 50,000 IU ပေးရ 1 to 12 years ကတော့ 150,000 IU ပေးနိုင်တယ် IU international unit ပေါ့နော် more than 12 years ကတော့ 300,000 international unit ပေးနိုင်ပါဒါတော့ single dose ပေါ့အကယ်လို့ဒါမှမဟုတ် daily dose 90 days ပေးခြင်းရတော့ less than 3 months ဆိုရင် 2,000 units 3 to 12 months ဆိုရင် 2,000 unit 1 to 12 years ဆိုရင် 3,000 to 6,000 unit and more than 12 so in 6,000 unit ပေးနိုင်ပါတယ် next slide please prevention ကတော့အရေးကြီးဆုံး exposure to sunlight ပေါ့နော်မတို့အာရှနိုင်ငံတွေမှာကြာ sunlight ကတော့ enough exposure ရတယ်ဒီလိုနိုင်ငံတွေမှာကြာတော့ sunlight ကမရတော့ဒီမှာလေဆိုရင် Asian ကလေးနဲ့ African ကလေးတွေမှာ vitamin D deficiency က very common ဖြစ်ပါတယ် vitamin D supplementation ပေးရမယ် now vitamin D rich food တွေပေးရပါမယ် next slide please ချိန်ရှိသေးတော့ obesity လေးနဲ့တွားလိုက်ပါမယ် obesity ကတော့ဒီ developed countries တွေမှာပိုပြီးတော့ common ဖြစ်ပါတယ် next slide next slide please the definition ကတော့ definition နှစ်မျိုး꿰ပါတယ် under 5 နဲ့ 5 to 19 မှာ under 5 မှာကတော့သူက weight for height နဲ့ define လုပ်ပါတယ် definition မှာနှစ်မျိုးခွဲထားပါတယ် overweight နဲ့ obesity ပါ overweight ကကြတော့ weight for height greater than 2 standard deviation above WHO child growth standard median လို့ပြောပြီးတော့ obesity ကတော့ weight for height greater than 3 standard deviation above the WHO child growth standards median ဖြစ်ပါတယ် next slide please 5 to 19 မှာကြတော့သူ BMI နဲ့ခွဲပါတယ် overweight ဆိုရင် BMI greater than 1 standard deviation နဲ့ obesity ကတော့ greater than 2 standard deviation ဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ဒီ WHO ကသုံးတဲ့ definition ပေါ့နော်ဒီမှာသုံးတဲ့ definition ကတော့ different ဖြစ်ပါတယ် BMI ကိုတော့သုံးတယ်ဒါပေမဲ့ဟိုပါပေါ့နော်အကုန်လုံး BMI ကိုသုံးပါတယ် different definition သုံးပါတယ် BMI ကတော့ဒါတို့မျိုးသိတဲ့အတိုင်းပါပဲဘယ်လိုတွက်လဲဆိုတော့အောက်မှာပြောထားပါတယ် weight in kg ကို divided by height in meter square နဲ့တွေ့ရပါတယ် next slide please next slide please so obesity are still a very common problem in developed countries ပါပဲเนาะဒီ figure ကိုကြည့်သိနိုင်ပါတယ် 39 million children under the age of 5 were overweight or obese in 2020 over 340 million children and adolescents aged 5 to 19 were overweight or obese in 2016. And over 60% of children who are overweight before puberty will be overweight in early adulthood. So still major public health problem. Next slide, please. Of course, Karashimare, Sarah it Amyabio, Lusham Logo, no, good kikale, the obesogenic environment.အားပေးပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကလေးက iPad ဒီ iPhone တွေပဲနဲ့ကလစ်ကစားနေကြတယ် physical activity တွေစိတ်ဝင်စားတော့ဘူးဒါကြောင့်မလို့ junk food တွေကလည်းတအား easily available ဖြစ်ပါတယ် next slide please ဒါ environmental factor ရရန်ကို reinforce ဖြစ်စေတယ်ပေါ့နော်စားတောက်တွေကလည်းပေါ်တယ် easily available ဖြစ်တယ်နောက်ပြီးတော့အရသာလည်းရှိပါတယ် next slide pleaseမိဘတွေကလည်းအလုပ်လုပ်ကြတယ်အိမ်မှာမချက်ကြဘူးနောက်ပြီးတော့အပြင်ထွက်စားကြတယ်နောက် advertising ကလည်းအရန်ကိုဆွဲဆောင်တယ်ပေါ့နော် food ကြော်ညာတာတွေကလည်းတအားကိုများပါတယ် next slide please ခုနပြောသလိုပဲ sedentary lifestyle တွေဖြစ်တယ်နောက် TV ရ computer တွေမှာချိန်လုံး screen time ကတအားများကြတယ်နောက်တစ်ခုအရေးကြီးတာတော့ enough space for physical activity မရှိကြပါဘူးအိမ်တွေမှာဆိုရင် garden တွေမရှိကြဘူးနောက်ပြီးတော့ public place တွေပေါ့နော်ကလေးတွေသွားကစားမယ့်နေရာတွေလည်းမရှိကြပါဘူးအဲ့ဒါကလည်း another factor to increase the rate of obesity next slide please ဒါတော့ဒီအတိုင်းပဲ obesity is caused by long term positive energy balance ပေါ့
Sorry, I'm fat stools in your obese PC, right? Not who are genetic cause, no error or shanghulumia, okay, Piomi or obese pain, family ma obesity in Yaya, clear why obese people we chance me. Next slide, please. Difficult well, no, 80% of children with 2 overweight parents will become overweight. 40% of children with 1 overweight parents will become overweight. And 7 to 9% of children with no overweight parents will become overweight. So difficult the genetic factor. Next slide, please. Unfortunately, 50 genetic syndromes got association with obesity. The most common one are brother Willy born, and Down syndrome, learning difficulties, learning disability children, or obese people. So boredom born, Pino Sani, and abro, Beijing Pipe Mamadi, Beijing Yang Mamadi, now food got easily available. Restrict low lemia, some Jews pay me down Jenny, as obesity, I take common by. Next slide, please. Complication are alundi at time or the major organ you affect by. Next slide, please. The slightly body pinine bono alundi at time psychologically affect me clear jama bully locame through a nervous system also in there, the increased intracranial pressure in there, present respiratory muscle, sleep apnea, cardiovascular time, hypertension, cardiac hypertrophy, ischemic heart disease, common PMA, sudden death in orthopedic arthritis in the present of metabolic diabetes, hypertriglyceridemia, and hypercholesterolemia in the present of Kalibwama present Lupua shower, a complication yara, like my poop your comment. Next slide, please. Treatment are Digaro who public health program prevention. So clearly health education be healthy eating more physical activity, but no more physical activities through physical activity local facility leshi only lopi ulu about tomorrow public health programs ishi area. Next slide, please. Dietary changes or behavior changes people do family to involve the obesity management of successful people. Next slide, please. So prevention is always better than cure. So start from the promotion of breastfeeding and each appropriate portion size clearly like health education blue food high calorie food like blue food of white low clearly health education. Next slide, please. Physical activity emphasize low blue bar. Next slide. Finish now. Yeah, the take home message for Daru today is malnutrition is still a big problem, not only nationally as internationally. Bono and abroad dima tibulu acute malnutrition who blue classified feeding program near Bari Shile blue or blue program in a 3 long inpatient outpatient supplementary food blue beam now your malnutrition and science complication ya bari shile complication boy 3 type blue manage lowness message page in mare not obesity developed countries common developing country high socio-economic group stop your increase pillar eating habit sedentary lifestyle health education. Thank you very much. Any questions?
ဟုတ်မှာကျေးဇူးတင်ပါတယ်အမဟိုတယောက်ကတော့ဟို question တခုမေးထားပါအမ ဟုတ်ပြီဒီမှာပါလေ ဟို marasmus ကို crash ကိုမသုံးတော့ဆိုရင် new term ကဘယ်လိုခေါ်ရပါမလဲ ဟောခဏလေးဟိုအဲ့ညီမလေးလားမောင်လေးလားဟိုပထမဟို slide တွေလွတ်သွားတယ်ထင်ပါတယ်နော်အဲသူတို့ဒီသမီးဟိုအဲ့ class new term လေးတစ်ဆက်ပြန်ပြီးတော့ဟိုဖြစ်ပေးပါလားဒီ clinical ရှေ့လေးသွားလိုက်သူတို့မျက်စိအမြင်ခုနလေးနောက်ပြန်သွား this one yeah but low weight stunting wasting ပေါ့နော် stunting ကခုနမှပြောသလိုပဲ chronic malnutrition တွေမှာတွေ့ရပါတယ် wasting ကတော့ acute malnutrition ပေါ့နော်အခုများသောအားဖြင့်ပြောရတာတော့ acute malnutrition ပေါ့အဲ့ acute malnutrition မှာနှစ်ခုခွဲတယ်လေ moderate acute malnutrition MAM လို့ခေါ်တယ် severe acute malnutrition SAM လို့ခေါ်တယ်အဲ့ severe acute malnutrition မှာ with complication နဲ့ with medical complication နဲ့ without medical complication လို့ပဲခွဲပါတယ် Any other questions? Abra tku li the wadri tama ro wa bono di ba parameter I tong le bo kwa mid upper arm circumference tong le not kwa weight for height z school tong le bo no era li ya marron era li ne ma tong ma hu era li ti tha ba me ကဲပါအမချက်တော့မှ question တွေမတွေ့သေးဘူးမေးထားတယ် Thank you ပါ Thank you ပါ ဟုတ်ကဲ့အမအဲ့ဆိုသူတို့နောက်ထပ်မေးစရာရှိလို့ရှိရင်ဟို email နဲ့ပို့ပြီးတော့မေးလို့ရပါတယ်အဲ့ခါကျရင်အမ question လေးပို့ပြီးဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်နားထောင်ပေးတဲ့အတွက်ကောစီစဉ်ပေးတဲ့မောင်လေးညီမလေးလည်းအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်ကိုစိတ်နှပြကျမ်းမာချမ်းသာကြပါစေ ကျေးဇူးပါမ ဟုတ်ပေးရစုနဲ့ပြပါစေအမအခုလိုတင် जा ပေးသွားရအမကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဟိုတက်ရောက်ပေးရဲ့မောင်လေးညီမလေးလည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်နောက်ပတ်စနေနေ့ session မှာပြန်တွေ့ပါမယ်